Mat Elouen, te zo barzh ar deus barzh ar skipailh en deus aozet an devezh-se, zo dit kontant on un tammig ar pezh fell dit. Ba, ur blijadur eo bet deomp aozañ an dra-se gant ar c'huzul eus a gant kuzul ar gerent. Kroget hon eus, enfin kroget eo bet tamm a-raok ar vakañsoù. E oa un tamm diaes mont en arbenn oa ar vakañsoù o tont hag an bag. War-lerc'h eo bezañ kroget, va labouret eo bet gant ar gerent pad ar vakañsoù ha war-lerc'h hon eus adtapet en oc'h ober un emvod dre zun gant ar gerent el lise. Ba, c'hoant hon oa aozañ ur gwell a-feson evit e c'hellfe tud an um bezañ bodet, enfin distreiñ da welet petra eo deuet da vezañ el lise, evit diskouez d'an dud petra petra oamp penaos oamp broudet da grouiñ, penaos oamp broudet da aozañ, ha evit diskouez d'an dud o deus kemeret perzh e Diwan, e ne vern peseurt doare n'o deus ket graet se evit netra. Ba me zo laouen-tre eus ar pezh zo bet aozet peogwir me zo kalzik tud. Da'm soñj e vo ur gwel brav fenoz. Ba, trugarez a dostag en debu lisead puis on ket nemet aozer zo ivez lisead ar bloaz-mañ zo e termen dostag peus un dra bihan da kontañ deomp zo c'hoarvezet dit 'pad bu lise hag hag un tammig ispisial hag fait plijus deomp da klevet. Un dra farsus am eus soñj dioutañ eo ba bezañ 'm eus Maxen an direzon evel kelennerit war an istor geo ha se abaoe on erruet el lise ha ar bloaz-mañ, e penn-kentañ ar bloavezh, eñ zo erruet pennfollet 'barzh al levraoueg, eñ zo deuet da'm welet en ur lavar Oh, Elouen, Elouen, peus ket gwelet va, va alc'hwezioù auto? Ha kavet 'm eus se farsus-tre, a-berzh ur c'helenner. Mais bon, Maxen zo Maxen zo dreist memes tra. Ok, ba trugarez dit, Elouen, entaran dit un devezh brav neuze. Hey, ya. Trugarez. Ken penaos.